Tini tona patodongan kita tona 文化小词典. Adihay ho kona sasalaken no mita itini to no mita masaPangcahay a sowal. Adihay ho itini kona caay kafana'an no mita, itini o kapah to kaying. Toraday i, caay to ka kita i niyaro' a mitengil to na pipakomad no mato'asay, pakimad no mato'asay, a pipakongko no mato'asay. Sapakayni itini tona fenek nangra, o rayray no mita a serangawan, itini to sowal no mita, adihay itini kona lekakawa, o fafana'en ho no mita, a ikor a ira ho kona mamitongod no matini a demak. Pakayni itini tona romi'ad ira to kona pilicay tona mato'asay tayni itini i niyaro', ona kalas, ato ona mafana'ay ho a mato'asay itini a pakimad. Itini i 'orip no mita ira aca kona talodongay a tilid, latek o papasowalen ho no mita anini. Nengneng han caay to kita pilicay tona mato'asay, awa to ko limaw no mita minokay i, oni kona kafokilan no mita. Matiya itini tona sowalen tini Kalingko, ona ninamoh no ci Limaw to a poksi. Congangah sanay, maan sanay kona imi nona congangah sanay, ta tayra kita mitengil to nira a patoor tona sowal. Congangah sanay a sowal. Ano pakayni i 'orip no Pangcah to congangah sanay haw i, oya fali. Ano tata'ang ko fali, ano caay kafaliyosan 台风, tata'ang ko fali haw i, congangahen ta ko fali. Ano saan kita haw i so'elinay, caay ka nga'ay ko rakat a micongangah to ta'angay a fali kini. Hay, saka, ano caka ta mikono kita to rakat ya, manga'ay a micongangah to fali. Ano tireng saan i, mafahkol tayra ko tireng aca no mita. Ira ko hatiraay a sowal no mita o Pangcah. Onini a congangah i, tosa kini ko sasowalen, ko saka cecay haw i, saki kini 'orip no fa'inayan. Ano saki cowa to nika kaketerketer no 'orip no fa'inayan, ano caay itini i kalala'is no fa'inayan haw i. Ano caay kacedi haw a micongangah to 'ada haw i, mamapidah kini ko 'orip sanay. Saka o congangah sanay haw i, ano, o cecay haw a cedi no faloco' no mita misi'ayaw to 'ada no mita, saan to saki no fa'inayan a demak. Pakayni to anini to no mita o kaemangay aniniay to na hay. Adihay to ko kaemangay anini, caay to mamasowal ko kaemangay anini. O saka cecay ko sowal no mato'asay haw i, 顶撞 kira han no Holam i, micongangah to sowal no mato'asay. Saan ko pitapal no mita anini haw to aniniay to kaemangay. Haw ni, mafokil a singodo to mato'asay to kaemangay, halicongangah to sowal no mato'asay sato. Saka, nika, ano pakayni 'orip no Pangcah to ramod no mita. Mikadafoay haw ko fa'inayan saka, o 'orip no mita o Pangcah haw i, 母系社会, o ina ko tapang i loma' saka, caay ka nga'ay haw ko fa'inayan micongangah to fafahiyan. A micongangah haw i, mafalah to haw ko fonos to rikoriko' i papotal haw i, o deng to, o pilaliw kini, sa ko tatodong haw to mahaenay saka, ano satini haw i, 'orip no mita o Pangcah haw to patatodong haw i, o cecay a 伦理 no mita o palatamdaway to 'orip no mita o Pangcah to micongangah sanay a sowal no mita hatiraay.